Самар тӑрӑхӗнче музыка енӗпе чи пысӑк форумсенчен пӗри Грушин фестивалӗ иртрӗ. 4 кун 20 000 музыкҫӑ хӑйсем кӗвӗленӗ юрӑсене шӑрантарчӗҫ. Самар тӑрӑхӗнчи чӑваш ҫамрӑкӗсем те хӑйсен юрри-кӗввипе халӑха паллаштарнӑ. Кӑҫалхипе юрӑҫсен фестивалӗ 44-мӗш хут иртрӗ. Ӑна туризмпа бард юррисене юратнӑ Валерий Грушин паттӑрлӑхне 50 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вӑл шывра путакан ачасене ҫӑлма хӑтланнӑ. Ҫулталӑкран ӑна юлташӗсем юрӑ юрласа асӑннӑ. Ҫакӑнтан фестиваль ҫуралнӑ та. Кӑҫалхи форумра ача-пӑча, эстрада юррисем, пӗтӗмпе 16 тӗрлӗ лапам ӗҫленӗ. Самарпа Тольятти тӑрӑхӗнчи чӑваш ҫамрӑкӗсем те Мастрюков кӳлӗ хӗрринче хӑйсен культурипе паллаштарнӑ. Юрланӑ, чӑваш эрешӗпе капӑрлӑхсем тунӑ, хӑвӑрт вуламалли каларӑшсем вӗрентнӗ.